ꯑꯃꯥꯏꯂꯣꯟ ꯄꯨꯌꯥꯒꯤ ꯂꯤꯛꯂꯝꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯏꯌꯦꯛꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯀꯪꯂꯩꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯛ, ꯁꯦꯌꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯞꯄꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯆꯥ ꯀꯪꯂꯩꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯔ ꯇꯧꯖꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯊꯥꯡꯖꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯪꯂꯩꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯆꯥ ꯀꯪꯂꯩꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣই ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯒꯨꯔꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯟꯐꯪꯖꯔꯛꯄ, ꯍꯩꯖꯔꯛꯄ, ꯈꯪꯖꯔꯛꯄ ꯑꯔꯨꯕ ꯑꯍꯛꯄ ꯂꯥꯏꯋꯥ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯈꯔ ꯊꯝꯖꯒꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯋꯥ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯕ ꯑꯍꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯥ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯋꯥ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯒꯨꯔꯨꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯐꯪꯖꯔꯛꯄ, ꯈꯪꯖꯔꯛꯄ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯀꯪꯂꯩꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯝꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯔꯨꯕ ꯑꯍꯛꯄ ꯂꯥꯏꯋꯥ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯔꯥꯏ ꯇꯔꯥꯏ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯂꯣꯜ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯕꯤꯖꯤꯅꯦꯁ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯖꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ, ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ, ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯕ, ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅ ꯍꯥꯏꯍꯧꯗꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ, ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ, ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯥꯔꯟ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯆꯥ ꯏꯌꯦꯛꯆꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯩꯅ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯛ, ꯁꯦꯌꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯕꯗ ꯁꯦꯜ ꯇꯤꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯖꯩ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯞꯀꯠꯂꯤ, ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯐꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯔꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯞꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯦꯟꯖꯦꯜ ꯅꯤꯅꯅꯕ, ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯁꯥꯡꯅꯅꯕ꯫ ꯂꯥꯏꯋꯥ ꯋꯥꯍꯩꯗꯤ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯈꯪꯕꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯄꯤꯔꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯣꯅꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯅꯣꯡꯗꯣꯟꯗ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯒꯨꯔꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯍꯥꯟꯅ ꯎꯀꯨ ꯋꯥꯀꯨ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ, ꯎꯍꯩ ꯋꯥꯍꯩ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯕꯗꯨ ꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯍꯥꯎꯕꯗ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯜꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯀꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯁꯤꯡ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯍꯪꯉꯤ, ꯍꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯄꯨꯔꯤꯕꯗꯣ? ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯜꯅ ꯍꯪꯕꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯁꯤꯡꯅꯤ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯦ ꯈꯪꯈꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗ ꯋꯥꯠꯇ ꯄꯥꯗꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯒꯨꯔꯨꯅ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯥꯡꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯔ ꯂꯣꯡ ꯈꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯊꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯀꯔꯤ ꯐꯥꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯒꯨꯔꯨꯅ ꯍꯪꯕꯗ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯥꯅꯅꯕꯅꯤ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯆꯥꯕ ꯍꯩꯔꯦ ꯒꯨꯔꯨꯅ ꯈꯪꯈꯤ꯫
matam thengtharakle lekpham leitrabada iroi chenba chinglomda laklami yum mari mangadang lapla taba mafamda thunglami matam kuina macha poktabadagi poktuna mapuroi badi langphai chatkiba imungda changsillaga ibema imom nangi sida ahing asidang leke guruna hai numit adudi ipal numit thoklami nupi aduna panthau aidi wangol sangda leibana kari amata thagol tawba ngamdre ibema ipa swaida asum leige haiduna guruna tupchanduna lei ahing mamai oiraklabada nongpok ningthau nongdamba lakle angangi marai bakta phattaba ngakta iraga chahi tara mangada siyu haina nongdambirami nongdambana iraga thoklakpada soradena pharaga hangi gurubu khurumlaga maram pumba tamle guruna madu yade apabada iyu tapibada changduna apaba ina kaira khunba mina chakang maikhangba aduga ningthau macha nupiga luhongba numitki chahi tara mangada siyu haibadumadi adum haplamle wafam adu tamlamlaga guru dagi nongdam mana yathang lauraga khongsan tamkhre nong ngalaga guruna ibema nangi angang asi apabata oigani adubu chahi tara mangadadi apaiba langpham ama lei matam aduda awang olaga leimarel sorarel gi damakda charei phi honglau sana mahi laning thaubusu khuramo takpirami sorarelna ibema ipa chatle hairaga thoki nongma toksillatuna angangdu apabata oiduna lai nupi phawba ningthogi macha nupi pibire haunabi matung inna luhongba thilakle angang asi numitu chahi 15 sure mayum hek yauraga nupa macha asi sire mayam kapnare matam amada hanuba amana hairami haiba asi mama asina khangning ningsingduna sorarel leimarel lining thauda phirol hongduna khurumjarei nupa aduna nupi aduna machagi damakta yaipa thaujal niraklabada sorarel na laktuna ingat hallaga chahi chama hena punchiduna nacha kaya poktuna leyu takpikhi angang adu aphawba oiduna leikhi sanapamdi asigi laiwa kanglol wahai asi wahai thauram asi taipang mioi bagi punchi chengjel nijanaba punchi nungsangnabani sorarel leimarel aduga lining thau sana mahigi phijol hongu hairam makhal taruk laphoi laphang chang thokpa amasung athin pot kajaduna asigi laiwa wahai wari asi haija sonjaduna punchi chengjel nijawo aduga nongpok maikei onduna nongpok ningthau ipada yaipa nongdambiyu haina thauni jawo yaipa ganiye punchi nungsang ganiye amukchu khaminarasi hakchang chikpa phananaba matangda laiwa waheidi khoiremba ibungo nangdi lining thau sana mahigi mingkhaini ibungo nangi napamda nanai tomba tombi mataga sida minghaibiyu asina nattaba tawheidaba wakhal amadi thabak inkhang tawruba sokheidaba soguba paheidaba pairuba thengheidaba thengruba matamda makhong makhut chingduna taurang thakta ayo nahere miren pabut lole nanai tomba tombi minghaibiyu tomba tombi asina taipang mapugi thaugalgi damakta leita laira thiba chatpadai pungo nangi phijina phinana saum phangkhre madugi langjarubana haujikti makhong makhut masa chingduna nanai tomba tombi minghaibiyu asi leire
turai irei chanduna khomlen mikap tandare awaka kholauna hedo na he ba pangle lambi yang vi thakta khongdoi duna midyeng na sankai ba ngamdre maram aduna ibungo nangi napamda panau singnau lapoi lapang chang thokpa kabok athum ahau hairam leiram hairuk tanga pana tanga maira mekruk akatsel haibidi dakhina yauna nanai tomba tombi ming haibiu asina kachaduna khurumchari nanaina pangliba awaba asi ibungona khodol poching asi lobiraga tinkok piu laikok piu atia guru si dabana takpi ba yathangni yaifa nungdam biu nanai tomba tombi ming haibiu matang asida langjakhiba adu kopi naba hanna kuba kangjau tara lona duna indu kaida haijari guru gi yathang matung inna ibungo nangna thaujal biduna nanai tomba tombi ming haibiu tomba tombi na makut makong chingliba asigi ana babu wangren khana chawba sugnu tubi irai konda hauba haibi haibra kangrau da sinabiramu nakan thongni kanbiu nangak thokni ngak thokbiu punchi nungsang dana matam kuina taipang mapugi thaugal ngamhanbiu panau singnau taba sangon naikon thanba phaugai chengai thanba pinabiu thaujal biu ne sanaphamdi asigi laiwa wahei kanglol asi hakchang pumba chikpa saba taubada khongkhut chingbada phanaba khurumnabani nongpok onba laton nama lapoi lapang chang thokpa ma hairam taret leiram taret kabok natan taret athum ahau panau singnau hai manam naiba ama phidagi phi angauba ama hairuk tanga pana tanga changani hairiba potlam sing asi nongpok onwa laton aduda haplaga phida du tharaga chingkhai maikai onduna katlu phabane kanabane tawgadaba maphamdi khangin phamdane asigi oinadi aigi video asi matang asida loichinjarage mayam khwai pumnamakna video asi like share amasung subscribe tawbiyu mayamna aigi video sing hawbadagi loiba phawba skip tawbidabida yengbiyu akuppa marol khangbiyu karigumbada mayamna hainingba hangningba khangningba leibirabasu comment tawbirakpa yagani aduga mayamna yamna aruba wafam oirabadi aigi FB da oina message tawbirakpa yagani aigi FB gi link video gi description da hapchakhrabani asigumba khangwada yamna kanaraba amasung maitei inat liklambu mangdanaba tungi charol surol phawba leihounaba haiba pandam thamduna aina mayamgi mafamda video asi thamjabani video asi ti yamna arubani mathangda ataichu khangbada yamna kan amalai kaya amalai mathang khangminasi hayum sidaba mapu hong kuru sidaba